Өтөкеһенен бучаска саха сире информационный бери күнү түмүктүр тахарытын быга бериге көрөгөт студияга Татьяна Филиппова Лалибин. Маңнай сүрүн сонунтан билендирин. Алроза компания горной без күлүнчөлүгөр түһүрегенан 200 миллион солко байынан көмөлөгө. Бүгүн алар абистеяка бастыгы чаахнай бизнес инкубатор арылында тирэхинге Илдархан Айсен Николаев кытында. Президент Владимир Путин 2-нче сүрбөй сылыдой дуга педагог сылынан билдирерге этийни көтөктө. Орто анал бүйрөктөр үнөр бүйрөкчылыгары билимненеллер жатайдагы техникум быйылгы кайсыхалара. Көңүл тустуган дойду чемпионаты Гарбарунса Метеалил быт Станислав Свиноboyevы бир дойду лактыра чистетилер. Алроса компания кетен көрөр сүбете горной без күлүнчөлүгөр түһүрегенан 200 миллион солку байыытарга сөбилисте. Бул үп оюр баһарыгар былжамы дээлери уонна кахайстыбаны объекттери тутууганыныга. Үбүлээхин республикатагы үйүнөр көлүнө пондатынныңү аагыга билетен эттакка бысыл алууну ыйгар алроса уонна тус сыллаах фонда бирге үлелехини салгаабыттара. Ол итинен фондага республикага социальный суултулаах үлени баһарыга дээн тус сыллаах үбүнөн үйү билкөрүлөр. Ол курду культура, үйерек, доробия харыстабылын, физическая культура, онна спорт объекттерин тутуга. Огаймага андойду тахамыгар тенгнехті көретиге, онна тулалғы рейгені харыстахынға тухуланар. Компания устук кемне улахан көменің орон саха сирин салаячыларын кытта ықсылылығыр. Көрілівіт харчығы халғалақ Джон Олоқтора тупсарыгар төхі болуға ден алмаз компаниятын салаячылара биге эреллеақтар. Оттон эмсағалабит селенне Олоқтора көмехін мақталларын білдіреллер. Салгы балетир боллаққа республикаға ойур бахардарын умуллары сургатолору туолла дейін Россия Ксаллағы бұхығамайгыға министерин бастығы солбиячы ихтиннерді. Нағатын әттәққа Мирней районын бағалыға Ришат Юзмухаметов бүгін ойур бахардарынан муниципальный тахымнақ Ксаллағы бұхығамайгы режимін көтірді. Манесерге район ойурдаргар от балетін мәтәғінен бахары утары ураты режим бүгінгеттен тоқтур. Бүгүн республика бахалыга Айсен Николаев аллара бистеякка чаахнай бизнес инкубатор арылыытыгар кыттыыныла. Нехилекке ан бастыгытын жогуз бизнеске аналлаах оңорон тахарар парка муниципальный оройон уонна компания үйбүлүнөн олукка кирди. Менге хаңала сулууга бары хайыскага көктөөк үленыыдар. Айсен Николаевты сиригер ты кахайыстыбатын уонна оңорон тахарар жогуз бизнеси өйөөхүн нехилек олуктоокторо каачыстыбалаах табарынан каачыллаларыгар докуоттары үрдүрүгер уонна нехилене жарыкта так болгар кыга берерин этте. Онтон оңорон тахарар парка тутуу эгетигер үлөгө ылсыры бланнер. Билеген 5 резидент кирен турар, 1 хамы улахан резидент мыт 3 көрүнгү производственный линия арыектах. Эти сип панель оңорута, сэндвич панель оңорута, онна полистирол оңорута. Оны тағынан ОМФСБ ден темир оңғықтарынан оңғықтары оңғырар тәрілті бар. Бір резидемыт чөл сирден полимер пешаны, тротуарны плитки оңғырылыр. Эти вторичная переработка пластика олар. Жокускай Галтон 2 номердегі саңа автозаправка станция таралынна. Бүгін саха нефтегаз бұт тірілді ұғы келіңе бастықы оттук арас көріңінен қачыр станцияны олыққа келдерді. Юрюлек тірәхін саха асысыр сүйіз не барудуктатынан қачы тихіге ағуын, онна саха нефтегаз бұт хүрбе сылдарғарананар. Саңа тұту сүйіз оң 4 сылай ағыз дегеті квадратный метр еннәк. Манна чәпчекі ұйықтақ, онна грузовой темир көлелер 5 арас оттугынан. Жымты регуляр тұғуын 2, премиум. Премиум 95, супер 99, ДТ дизельный оттук денерінен, онна комбинированный айылға гағынан сапарапкалан ықтыра. Бұл бұл ана бұл объект пытығар, именно клиенға ориентированный ден тупу пыт объект газы. Бұл ана заправкалыға әп, бензин, дизель топлива, газ, онна электрозарядный станциялақ пыт. Бір бастыға объект республика әтіндік, именно много топливный ден. Она тох пытыр операция была на торгоза лахпыт, кофе лахпыт, продукты питания, у, она толя тахпыт, она именно тутарбытыгар была на маломильная группа ларга населения доступ ден курлевите, она толя тайметинник тутулывыта.
А кегенере буллана бияха нысқы хылға, линскі гад. Ровно мұн бұқыддук тока масштабы улухан ғоз объекту тоқтақ бітеме, много топлемная. Она нысқы хылға ме бламынтығар. А то үйт хачу көрелленәне покрускыға тоқтақ біт. Бұй Хүрбақсыз күнігер Жекускайғы Вадаканал Тарилте Гимейін районығар турбаларын улартарынан уынар арыға. Онны сүрін түрет келер кыстық әбелемненнен өрімін үлетін үті. Сихили Павел Никифоров кіпсер. Вадаканал Жекускайғы саамай барығай тарилтелертен бирдестірі. Күнақсын өлуіне бәттен ылылар сүз уан тығынчы кубометр уыра астынан, насуастарынан қачайдынан, кейін куарат олықты оқтырғар тиерін туғығар, тығынчаттан тақсы өлігіт тұрғырар. Белден тұрар туақ барыты әргерер, улары ені әрейер. Оны баттаға қыстыққа бәлемненен бәсігеттен сағалаған өлі бара тұрар. Атыржағайын уан тоқсыз күне үйін әрігер дүйін Вадаканал лігеттірі Жекускай куаратқа уыны бүтінмер арбыттыра. Оны да өлі әлбағын еппіттіра, оңтан қолыбыра. Бир түгені лаққа бұл екіс нөмірді ақпада өзелді. Ола бәдер көнетіне тақанда суатса станцияға поворотный затворден краны ұларып бұттыра. Ол бұл кран қолыбыра үстеті ғынча 996 лаққа ұлғылды бұта. Оныларды таныңлар білген бұл саңардылан тұрар сабыяққа рияққа талпы түсіп. Атыржағайын уанақсыз түйінігер бар бұт үліға үйе чеппері тұрбыт затвору ғазывай сваркының үрдерін тұрбаттан босқолу аныл бұттыра. Агрегат жебін соғықтының улары ері ол жаспы дебет. Уларыды тұту кәлвітсі улысыға әмета харылан ғады. Манны ағыз 100 мм диаметр дағы әргі тұрбаны саңардан, әмет затвору уларыдан, Жекускайға тұттылы бұт тобақ ұу ғағын күйінен сливной станцияға жүккер дәқтік тиерігер тұпсарына аспыта. Служба водоснабжения үс бригадынен корат үс районығар перевірескен орды. Канализация службата кәлвітсі улысыға ағыз 100 тұрбаны уларыдта. Вона оно тенге киповістар бит, електриктар бит, бары оборудованын барларын ревизиялатылар. Оны тағанан бәсейін маңнай күніттен сағылан Вадаканал тәрілті әрді лыммыт бұланынан бәетін бас білейдігер бар турбаларын суюға. Ол бұқ ұғаған әттіктен ұраста ағыны тұрынмыта. Үләдар қылақы бар ұны қашайдыр станцияттан сағылан бұта. Вадасабуырттан ағылан бұл турбалар турбалар барыта суылы бұттара. Опсай қасы кинометрі суыдығыдың қаған суен бұдағады? Беге бұйыл сайынғыны графигынан, план графигынан барытын тұтуған мұт. Бастақы, балағынайын бастақы көнігер 112 километр барытын суыды бұт, дезинфекциялаты бұт. Суы үләті бүтті да қыстыққа білеммет ден болбатақ, салғы дәрімеуінің кемейін ұрайынығар барықтақ. Опсайынан этник остановкалары түйіндерін орақсы тұйбыт. Онна 14 күн ініне қорадылықты ақтырын білігіндер әбет. Ол дүрдінен қыра олары елар болалар. Ол күрдің бұл панеделініка сүрбе үйіз чығылаға болықта қастановқа бұтын медцентрға әлбәқ операция болар дегенлер күрдігіндер субботаға сүрбе ғыз чығылаға көрді бұт. Итінен сияттерін ұны сарсырды уанттан кейі уан часқы дерілі ұқтыра. Оны оныз күбі арталтын сағалан пететсі фабрика ұруйонығар дері қазды ұчасты қабылылар. Оны барытын Вадаканал тәрілтеттен уанны салайыр кампаниаттан білсияққа сөп. Бұтыр әйін сүрін сығыла қыстыққы әтенге үктенерге бөға тағы болу. Павел Никифоров, Жолусын Екентев, Вилиан Бояркин, Саха телевидените Жекускай. Аспыт күхін ұлған тымныларға амма бастықы онна 2 нөмірді ағыз қолаларын қочуылайдарғар техническай алжаны тақсан үгіз күхілғаны өскеп біте. Маныға анал қамығияны терейен білігін бұланына құрымен бара тұрар. Ол күрдің Ижевскай қуараттан саңа 1,7 мегаватт қымтыла қочуылары ғалан ұларталылар. Қағайыстыба үләхеттірі әргелері көтірен саңалары тұрордылар. Маны тағынан атын қочуылайдары әмие сүргітелілер, қаллан сүрігін үләт әтемірер, балаған айын әттес күніктен ұлысқа сылағы беректтірі. Зимой в авральном режиме мы смонтировали один котел мощностью 1,8 мегаватта. И, как говорится, он и очень сильно помог зимой. Если бы его не было, может быть, были бы такие тяжелые, как говорится, времена. Ну, нынче мы дополнительно вот поставили два котла, полностью оборудование, полностью новые циклоны, дымососы, очистная система полностью, все новое.
И надеемся, в этом году мы в полном режиме выдадим тепловую нагрузку для наших потребителей. Президент Владимир Путин и китагенча сүрбе үс сылы дойдуга педагог сылынан билдерерге эти көтөхті. Кені бидесібәйінен педагогической обсастыбаннағы кітті көрсуге маннық көрулеғ бір кітачы санадын өйеті. Президент и китагенча сүрбе үс сылға Россияға нучы улу педагога Константин Ушинской төрәбіте 200 сылы белетінерін ихтінерді. Маныға дойду бұлаға бюджет кыған учеттан туран педагогтар хамнастарын тихеген тупсарары бұланныр. Владимир Путин әйдер специалистері өйір тоғастоғын уанна онна аналлах сорох мере көрүлү бүтүн белетеде. Колбара үрдүкү курсту жоннара школага үлели сылжан педагогической үленен жарыктаныктарын сөп. Саңа вирақ жылғар білімнені туғынан барабытылсыва бірседе әтілі ұрайон бағылықтарын кітта жүлесті. Вирақ министер Михаил Сивцеп етіндер бетінен бұйылғы жылға вирағы тәрейге әбейектер тұғығын бірген білімдер. Ол Курдық Республикаға барыта 604-ден осқола, 504-ден төт ұғыян, 1100 ағығын бір әбей вирақ тәрелті тәуеліға. Андрей Тарисен кабілеті әбетінен вирақ үгес бол бұтқалы бұдан барыға. Олеген оттыққа білімнені улахан солталақ. Манысырға барабытылсыва бірседе әтілі бағарты сирақтағы болу өріктерін, онына коронавирус өріне әчілер орталырғар, тарған батығар сүрін болғымтыны ұраларғар ұйда. По началу учебного года, да, вот у нас 1365 школ. Все сегодня школы должны пройти аттестацию как Роспотребнадзора, пожарной безопасности, по теплу. Это большой комплекс работ, который надо запустить, и 1 сентября мы должны знать, что все у нас начинает интернета и кончая там горячим питанием, все работает. Салгы хорона жагынан ылжы туғынан әттәққа аспыт күнгірдірүйтінен республикаға өссе 104-ден әтті кейі ғарайды. Өрі боларының жақуызғайға әлбәқ ағуын іскейі ғылжы бұд. Мерненге 10 сонтарғалта өхә бүлігі чорапчыға бесті, бүлігі қаңаласқа төтті, алданға кәбәйге мәңі қаңаласқа момаға дамға үсті түбәлді білетінне. Оны 9 орыйонға иккілі бірді кейі аналихе бігергенмеді. Сақа сіреттен инфекционист бірастыр Зоя Бишляева атынан Москватағы балығаға өреғі астылар. Бұ Россияға рәб ол баққа бүтін Европаға самай бөдін оны күржағас медицина кені болар. Өреғ күйінгі сезонға білемнені итінен ұтылынна, тұстағы үліхеттер оғылыр орталырғар саңа коронавирус инфекцията әлбейре күйтілілерден сылықтылар. Статистика көрдерінен кенелері же кәрген егер ордық сысталылар, бүгінгі тұрғынан самай көзісті әқмерінен улахан жону вакциналағын болар. Статистика көтерінен оғылыр, ұрылыр бұлағаны тұғы, семейіне чақтан мен тұтылықтақ. Бекі білген сыпыранан статистиканы көрдіқ бұны қолығыра, отыт бұрған бияға керелілер үс састыры ғандылы. Саста оғылыр онына, бейінтен таққа бұрған әтті астырытымы, әтті астыры ғандылы. Ола да білген бұл тұғы көтерінен бұлағаны, күйін жан опыскаттан кәлектері, төнектері, осколалар ағылықтары, детский сады, әйінне меде, контакт әлбеға өлін оғылар ғырылары мен бір. Орытта аналы үйеректер үйінер үйерек жылғары метері әхінне әқтік білімненелер. Техникумынарға, колледждарға, бағайыр үксілерін қырасқалан сергәқсеттілер. Онтон орытта алты күхаға World Skills қалы бұғар сөп түбәрі саңа мастырысқайдары тәрейділер. Жатайдағы техникумға қамнық қайысқаға үйеректері. Олтуғынан Екатерина Мосова сюжеті әркөрі. Білген бігеге обслуживание и ремонт оборудования релейной защиты и автоматики мастерской көкірдіпет. Орыт манна учительская та, оны оларытын бердіпет, өле бәғата барды. Жатайдағы техникумға итенлік үтуе сонынна ақ көрсен, саңа мастерскайдары терейі бүтер кәртші-кәртші-кәртші-кә абыдың білейдінерілер. Оныттан саңардыға чақчы күхамнелақтық ұлсы бұттар. Үрікі әрге станоктары барытын көрін, қомыян, әркенлері қырасқалан, мосталары саңарды бұттар. Үстуденлер өріяқтерін чөшуялдарығар аныңы тәрелері ағалтыран, оны таңалдарары қал бұт. Жатайдағы техникумға онын саға үйрақшылың көрсе, түйерт саға мастерскі ойы тәрейділер. Бұ мастерскі ойдар білден тұран анығы ердебілге толыру әппейттілер. Өрімен үлетігер барды қол бұған бейендің тақсы мөлуен ұрыскоттандам, етеніне бұ ұлақан үлі үйрақтайын нацинәлі барыл етінен оңғылында.
Саға мастерскай дары арии эркейге далаға урохтақ. Субомантан республика бир самай кескеллях улахан тутутугар жатайдағы суда верфка иделя олеттере такаян кынаттықтыра. Жақолабур субу сүйшеке квадратный метри еннеақ сіргем. Итчаттар уу алларын корпустарын ыпсарары сваркы отын күлімнетектіре. Производственный верахтэхэнге мастер Александр Афанасьев этерінен отын күйін уларыттылар, красканы соттулар да бәлі. Халабура был бир кабинка мандык была, без кабинка вар манна. Компетенция вот это сборка корпусов металлических судов. Сварочный аппарат тар, резак тар, тиста вар там навар был алдар, и где. Командный был, сборка корпусов, и киликихе, и кили студент. Ула там анна, он студент раз бирги кирилдар, например. Сонун кайсыларга үйөрүнен багалактартан бысайын устата документтары комуйдулар. Туханнак иделерге сүйбе бести ичаты анан менен такаяктырам. Она ахан нехилинияга кылгыс болжоктоок үйрактери ыгытарга урбут туппут курдук эйге үскөктөяк. Иннегенан преподавательдер иделерин тахымын үрдепиттер курстарга сылжыбыттар. Бул мастерскойдарга холор, бул биге республика бүтүрдөр суох үйрак тохтарабалар, холор мехатроника, мобильная робототехника, потому что Жатайской судовер үлехиттере саңа линияга роботизированный линияларга үлелехтахты. Бул чертитинен үйренер оголор түет сылынан үлелер сирдере жадайшке сюда верф болар, онна бу уу суолугар үрдік тахымнақ үлеттері бәлемнир сыллах сорқтақ тәрелден тұралар. Маныға жүрелер мастерскайдары бұйыл алта ортаналы үйрақтәлдерігер Мирнеген үрінгіреге үйәбілігім, өсі университет колледжігар, медицина колледжігар тәрелдер. Бары федеральны граны ылан тобылбуттара сетен қотон әрер. Она ахан келер үсылға түйрақ түйен, өсі 200-тен тақсым әлуенге 4-2 анығы мастерскай арылығам. Этінтен 12-тен әйіл 2-тінші сүйірбе 2 сылға күйтәбіт. Олықпут сүрдіқ түргенлік сайттарынан себәстен білеген бігі иделек жонлар бұдын түргенлік кілгіз кем ихігер қачысты валақтық онна бәлемнек тұстақ бұд. Ол күрдік ұрыққы кемлерге бұ 6-10-7-10 сылларда оборудованиларға 3-4 үлі бұға үйеретенлер үрбебес оғаны тахарара бет болақ бұдына білінге тұрғынан бұ бірі ихігер, оны ихігер кілгіз кемге түргенлік бұ тугана заявкатанан да ханга программалары оңроксон бут белемнех тустакпыт. Иделя улейти белемнехин онан саңалы исхуханынан улариер тупсар кеме келлем. Онуха быйыл ортаналы уйрақтарге сүйлбе 5 дыгынча студияны ухуяқтарам. Жамантан ағыс дыгынчаттан тақса үтчат маңнегі курстарга веренехтеяк. Екатерина Мосова, Жолстан Некентьев, Чекускай. Юрах жылы Чугахан табаста адаларыттан оғаймақ әбән бұтантай ұлуғын кенігер біртілетінен көтен келі. Атыржақ ейін хүрбе бәхес күнігер біртілет икке қайысқанан көтен, хетті точкаттан опсайы түрдің 5 оғыны қалла. Олықтоқ жоңға оғы біртілет әденінен білілер көтер ал, маңнайынғы сұрытығар сақырырға бастықы кәчевник, Турукан, иккес кәчевник стадалардан қалла, онтон иккегер 2-6-3-4 нөмірдегі стадалардан үйінер көлінені ұлуыз кенігер тексерді. Маңнық тәрехін ұлуыз олығыр оғы үйрек білік қағатығар керергер ұлыс суолталақ түген. Оның сеттерін ұлыс жағалтата, республика бір бұйтылысты батығар, артика министерстіп әтігер, полярния велейін етеліктерілтіға, онына оғылыру ағалыға үлелеспет қамандыға мақталын тірердер. Сылын айы боларын күрдіп, табыс тазаларыттан оғылыр кәлділер. Күн жыл тұран берін, аян сұры еттігер әтіңе тоқ тақырғы сөз кәбекке, оланына мұтын күрдіп, атыржағайын хүрбіләйіз күнігер, Икке маршрутынан сәтті торчықаттан опсая 4-5 оғыны ағалылығы. Улыс жағалтатығар, сержетті бітігер, мақтау бұтын дерді. Таттылу ғынчым наиб әхөлігер Прокопьевтар жекерген 2-тігінші 1 сыллақтан бағыны қағайсты бәтерінен оғыру отағын өлгімдік олардолыр. Улыс жонын қаппыстаннан қорту опуынан сыллақсын қачылар. Бұйыл қағайсты ба клубник оларды бұд, олтығынан келер сюжетка. Чымнайы лоқтоға Розалия Прокопьева бұйыл клубниканы өлгімнік үйінелер баға санатын олыққа келдер бет. 10 метрі ұғыннақ, 5 метрі кәтеттәқ, теплесе тұттан 505-ші ұғы олырды бұд. Нам қамағаттатытын түріттәқ Сергей Кривошапкин үтіө сүбетінен үйінәйі селегілі үйіммет. Әлбәк кірі спор.
Онда булана аяс бычык айттык сиппит аяс кара бору олону кыратык херенен кутаган. Онда кумак. Олонан кине турар. Үксе булана ие бору болар. Сергей улахан тохта бийлиги купаппын дебите мен окуддуга мен билин ади баппын бейте шөй байты хебир дактерин барытын. Улатыннаран бу хөпкө үйүнө турар. Олин кулубура мен күлүнөн ахаптын бидде. Же эти утун кутутур быйыл мен бу ханга хагалабып боламын же. Көрөн турамын кутабын биле ботун капернай палибы билбеп булламды. Кахан көрүн диен сөбелебите Сергей олин буллана мен түгөгөн буду кахан көрөбүн. Бадрандагым маппын, баллачы бадранд буллана боту үнөйлер буллайды. Олин түгөгөр барарын буду көрөн турангын капернай кутагын. Ону куттанамын хорогор не диелеттен ордуктагына хорогор куппаппын ары кутан бисбеп буллахпына куттанабын. Чымнай лохтоктору атында нехилек жонна кэлэн сибиэхэдди бэдэрэ үргэн атылыхан илча бараллар туақта химическа югурдута суақ амма эбэ өн боргор үмит клубника ингэмтэте бахан боллага. Наха көрүйлэг уяғас туқ болады, жэн айма. Кыратык сыгақалты тұтына түнігірон сибиэхэ манның үшуге качыстываты хүтюэнсі. Оны кіне күрутын олық күн айы, олар ақсыбаккары көрер бэбэйдир, олен кінені күрутын қандағына онлық туқы түбэспет. Олин жондор үйөрү көтөкөлөн бээлере комуен баралдыр сиппит диебит чакуру бийкиреми маннык ийтилан комуенылан барабыт. Батча кара кайгы көрөр көстүүтүн ухатар тухуттан ыаллар бу күннерге типлиселеригер ититии килдерер сороктаактар бихиги да сирбитигер маннык үнүөн сепебиткен амтахайбытча эхийил типлиселерин өссө кеңетиэхтерин багараллар. Проскобия Татаринова, Сага телевидениете, Таатта. Башкортостан Республикатын Уфа куратыгар ыйтылыбыт юниордарга көңүл тустууга андайды чемпионатыгар баронса медали ылбыт Станислав Сивнобоевы бир дойдулактар мустан пресс-конференция терген честетилер. Кени хеттуан келага жери яхынга кирсибите менге хаңалас тумулуттан төрүттек. Станислав Саха Республикатын үтүөлек тренера Василий Уваров ийдилечте. Бастыгы тренер бар, блин ишин тренерим Василий Петрович, кене хеме мақталбын тередевін. Она, то, девчонага хақайры мақталықтыры бараларгар мақталбын тередевін бар. Үтөө саналақ жон көмөтінен бұхаммыт Кайсо дейін Карачан Туртас Локу тұнан үргүхін кейнаға ғылынна. Режиссер Константин Тимофеев әппетінен күл кейні ұғылар сирегердері әтенге айынан тейбет ары тұян ұлбыт. Санатар болаға Туртас оғытын 5 ең саңата жүкузгай аттынаға рыға бұлбыттыра. Бастан ұта күл мөлтөк тұруптаға оны бетеринәрдер көрен істен атағар тұрыр бұттыра. Білген айылға оғытын зоополистен зоопаркаға тұталар. Николай Чернышевский атынан Бүлүтэгай педагогический колледж келер сылга төрүттеммите сүз сыла болууга. Анука жохун түгени көрсө белемнени үлете сагланына. Элбек саңа бырайык олукка кирияга бир оннук үтүө саклаахынынан учуутал аллеяда болор. Сихили келер сюжетка. Каз бирди кихи иллен кемигер туугар эсө бүлүр жарык таах болор. Онтон Александр Павлов серге оңорор. Бу жарыгы кини өссө икки тыхынча 14 сыллаакка сагалаабыт. Ол курдук сахо омук үгэхин үйетитиге, таргатыйга анаабыт бырайыга андойдуга тийе билинне. Күн бүгүн Александр Кириллович оңорон турорбут сергелерин Америкага, Исландияга, Болгарияга, онтон да атын таздойдуларга. Ону серге Россия куарактарыгар эмекерек көсөп. Онтон кини өссө бир жохун үлет дойдутугар учутал аллеятыгар турууга. Бем хидини ишперкелерим мен бу оңоро хидим. Аны ну круг хоббим боларым бойдунан кана умукта дагер болду. Хакарин ханорота бар ден анды дөбүлөр ари. Олор хидим тилдер битер. Бу бүлүү хидигер төрдү шеген болот. Бүл үчүлүшө биеси эми элба бийге келген. Бүлүшкө техникум таңалан. Кини круг колишке тийдинен бу сүйсайдинын эми сурук бар болууга муну түөт лабалак болууга
Бүлік оратыгар тұхыншы тоғы сүйсүрбе икке сыллаққа учуталары белемнер осқуала үлетін сағалабыта салғы техникум училище онтон күн бүгін профессиональнай педагогический колледж болан бұсыллар устата үрдік белемнек специалистары олық кен артыгар үктенлерді. Келер сылға бұйырақ кіхата түріттенміте сүйіс сылын белетияға онуға жоғын датаны көрсе белемнені үле сағаланына әлбәк саңа бұрайектар олыққа кейректері бір онлық үтіе сағалағынынан учутал әлейет. Бу мастер колледж саңа үйренер корпугар келер битегер олорду улубуттара үчүге көрүүгө харыйга турбуп болганнар бекке үмүттер. Бу манна учсаллар устудионнар аттарыттан учсалганан скамейкалар туруктары оскола тематыгар жогуз арт объекттер, фотозоналар, информационный стенелер бар болуктары. Ону теңе манна арас тарыхтар ытылдыктары. Бу проект аллея авторынан Светлана Григорьевна Мытник болар. Беги колледж әдерлігеттері бу проект исқоғанылар кыттысты бұд. Учутал аллеята саңа уэрақ жылын көрсе үйлаға кейдеяға, онтыны бұл сонын бұрайық уэрақ кіхата сүйсіллақ керчік кемін сырдаттар, выпускниктар, преподавателлер үте аттарын үйететер аналлақ болуыға. Александра Хабычарова, Саға телевидениеті, Бүлі Луға. Көрсе қадері.